всё объяснить. Здравствуйте. Үшөө дахин амар мэндэ, хүндэтэ харагшад. Һайндэрөөр бултыетнай амаршалнаб. Сагаан һараар, мүнөөдэр эрэшүүлэй һайндэр. Тиигээд юм. Мүнөө энэ хаража байхадатнай, энээхэн даа эфир соо. Энэ подиумнай эзэлэхээр һалгандаг нэгэ подиум. Харахада бараг гү, һалгана, баранагүй. Представитель команды села Митхаша тренируется под руководством тренера Жамхалана Үшөө дахин бэшэгты. Пилова. Является Ямараар дуулданаб, ямараар харагданаб. Забайкальского края. Энэ наран лэ муу байна. Һүүдэртөө дорой бузар мунгаар харуулна. Представитель команды села Даргал. Тиигээ шадаа энэ табло байхада бараг байһан байха. Видеони хаана харуулхаб? Видео харуулагты. Спортсмен является кандидатом в мастера спорта. Призёр турнира «Надежда», всероссийских соревнований. Тэ, баймга хажуудамни ерээд комментировать хэхэ хүниие олоод һуулгахаб. Мүнөө 60-дахи юундэмнай, турниртамнай 170 гаран зон, 170 гаран спортсменүүд ерээд барилдажа байна. 170 гаран гэһэн, аха. Республика Бурятия ерээ, 64 хүн. Хабаровский край, Иркутская область, Республика Хакасия, Красноярский край, Саха-Якутия ерээ, Тыва ерээд байна. Дүрбэн хүн. Монголһоо барилдаашад ерээ. 10 гаран зон. Яһала зон ерээд байна. Мүнөө барилдаанаймнай сеткэнүүд Telegram-канал гээд энэ юун дээрэ, эфиртэ, экран дээрэ байна. ВРЕСТЗБК гээд. Федерация спортивной борьбы Забайкальского края гээд. Тэрэ канал соо подписываться бологты, захил хэгты. Тэндэ сеткэнүүд байна. В бой приглашаются Сатнамашиев Сергей, Забайкальский край, Сатыжангил, Матускин Вячеслав, Иркутская область. Приготовиться Наранбаатар 57-до. Энхболт, Монголия. 21 барилдаашад байна. 61-дэ 31 барилдаашад. 65-да 24 барилдаашад. 70-да 21, 74-дэ 15 барилдаашад. 79-дэ 14, 86-да 10, 125-да 19 барилдаашад. 92-то юһэн хүн, 97-до 10 хүн. Яһала барилдаашад байна. Содномдашиев Минии нютагай Согто-Хангилай барилдаашан барилдажа байна. Техническую победу одержал Сергей Содномдашиев, Сартбанхангил. На ковёр вызывается Наранбаатар Тэмүүлэн, Энхбат Энхболд, Монголия. Приготовиться Раднаева Батора, Хара-Шэбэр, Доржиева Александра, Хара-Шэбэр. На ковре бы схватку выиграл Жаргал Цыренов, Дагой. На ковёр приглашаются